Ta eson soni ke angthek langlo. Hadak boys hostel kekim kerang abang kelangdun non atum si pulo. Labang CEM si la jasemet ke laso ahem kekim ga chepahemphu. Lalo, lapen dak dothulang. Jasemet laso a contractor, laso alangli tong keklem kali ne kali, alangli sitame documents ateng dam nangkok. Lo along ke Longkiri Terang pusi dak bang tok anglo apot alangliphan pu nangkokpo. Atumi jasemet pet Longkiri Terang kehai abang ke alangli ta pherangke amei phalo lapen alangliphan kelang ateng pulo tangte alangli ke ningje ingtungte pinbon amahang kelang ateng pulo tangte. Kapaningje bor-i nang nak. Komatne anung dolang ra abang ke klardak lo he. Seta to alangli ahin pen kipu abang ke 2021 pu, 2021 aningkan pensi klembomlo pusi kipu. Si 2022 si a work order kelonglang pulo tangte 2021 pen kosonsi klembomlo. Lake Terang hem a council ma la Karbi Anglong Autonomous Council ke lake. Ap haladak a work order longle aphrang ka sorkar pen pipi aphrang si alangli klem dam-etlo pulo tangte lake ne hem akhi lo lake ne jongjung ne property ne khilo pulo alangli tong la chipu un ma la. Un-e ke mati. Ne Karbi Anglong Autonomous Council pen komatne chak abang dolo. Contract pi pulo tangte haladak ke bidding do nangji apotlo ahokpet abang ke. Nahok ta boreng abar sai leklang sitame haladak ta kipiji angdeng do ke mati. Asat lang toki interview dui lahai dui. Mahan si pime me ma laso ateng merit basis si abang nang. Non contract along abang laso abang ta abetang abetang lo. Komatne chephu chiru komatne aphan ne chamcha lo, komatne aphan unlo pulo tangte contract pidet lasonsi abang jui lahai. Terang sangho aphan ta pivekpo. Jos ta chedamdun un-elo. Neli ta kelong nangji a-ot do sita neli ta longdun un-elo lake. La Terang sangho si longvekpo pu. Ma la karchak ke. CEM lo. Alangli archak der pusi la-an klem hai klem hai der lo. Non laso apor ahut pinpur ponthume dak Birla pen ha Rongplimplam. Kilometer 17. Kilometer 17 atovar. 30 crores. Ngarang CEM amethang pen ningjelo, a work order longle aphrang pensi ladak ta klem nangcheng-etlo. Te laso Karbi Anglong Autonomous Council ke lake Tuliram Ronghang akhi lo ma lake ante. CEM akhi lo ma. Jok ta klemdun longlelo ma dak ke. Alangli si klem longchotpo ma dak ke. Te Karbi Anglong arlo ke la Kache Construction lapen Inglong Enterprise la detlo ma, kaprek ave detlo ma. Jok ta klemdun longlelo. Inutvet cherai detpo lason lo ma. Angthek apaklang pu abang ke. Lasi lapuson a corruption, lapuson akecho panglim Karbi Anglong arlo non umpluplo, klangpiklo. CEM achipuji abang ke ne 20,000 crore, 30,000 crore tangka dak vangsi ne klemlo sonson. Vanlo mene ta cho ta cholo. Hala lo non angthek keklang abang ke. Non dak Taralangso tovar akok. Taralangso tovar akok along pen ha havar kimi. Atovar atangka kapanong ke kilometer 24. Sita hala dak kelang ametlo kilometer 24 ta ave. Kuti 40 sose atangka panong. Atovar ta quality ta avelo, non abang ke atovar tangte aphrang aphrang pensi dak ke run laplo. Tangdet pen chiklo ejon jonni pu ta kali. Atovar tangte aphrang si atovar run thailo. Non repairing keklem thulo, kopi akeklemlo lake, kopi atovar lo lake. Tangte lang pensi ru-etlo. Lason helo ma tovar aselam ke. Lapu-an atangka kapanong pen lapu-an kapanahok. Dak ta anu kaprek klemdun longlelo, lapu-an si non Karbi Anglong along atomon vandetlo. Alangli methang jongjong abang ke ahem chethengle chikimle, chethengle chikimle. Lapen halapu longle adang achiri asuri suri. Lapu rat atum abang ke chomove junmove. Orunodoi atangka kelongdunji aphan anta chiru nanglang, charnap nanglang. La form epak chiklo ejon la pharo nerkep sirkep kelongji aphan anta kesung. Seta alangli pen abang ke ahem kekim tang non tangte non a contract abang ke A-work order donon anon keklem ma keklem. Lasi laso ateng langdam pulo tangte pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan abangke kanghu puta kipu abangke ledamdelang, dakait pu ansi pu nangkok pu lake, dakait lo. Pi apotlo kanghu pulo tangte kanghu atum abangke kaphere, bang nangtheng lok na pu kaphere pen katherak do, lasi atum ke abang ave phisi chonghu damji. Non abang ason kalidetlo, non abang dakait pinak do. Rat theklong phrong. Jok ta arjudun long phrong ta klem hai pulote lake dakait lo. Jok aphan ta phere thai pulo therak thai pulo. Non laso a-hostel, a-Karbi hostel ahem tangte pin ta tang-etlo pu a-certificate kipi hai ke lake kopi angthin lo ke lake. Kopi akamatha, kopi a-ot lo lake. Lasi labangso achatai pensi pulo, rat aphan kachariji pulo tangte jasemet pet abangke aphrangsi rat aphan kamatha pangcheng nanglang. Rat atum along kecho kejun avarsai dolo ma ave ma. Rat atum rengdok rengni pen dolonglo ma dolonglelang ma, halasi jasemet ke kechengsi matha nang. Seta non abang kalidetlo, alangli methang ko-an pangrum longlo. Alangli along ko-an atangka dolo, ko-an klem longlo, hala abangsi chelakha dam ronglo. Angthek ke lahai helo. Lapen laso ahem kekim tangte lang pu abangke atumi contractor la Longkiri Terang sangho alangli methang masi ningjedetlo. Halaso ahem abangke kimbom lang, kimrang bom lang pu alangli methang ningjelo mati. Lasi kopi koson akiri lo ne chinidetlo, alangli methang masi chikubirlo. Laso hostel ke tangte lang pu. Kimbom lang pu ke jok arjulong phrong lo. Non a-video ta langdam te chinipo. Te tangte lang pu, kimbom lang pu te laso a-completion certificate kosonsi pidetlo. Atangka abang endetlo, chodetlo, pijut-koklo. Hala helo non angthek abangke. Si non pu kehai si alangli ahin pen ta ini jai pon ito, lasi alangli pen le bajai pon thuna. Lamthe ithe theni patumi akhai Longkiri Terang chinilo. Lasi kechengsi alamthe abangke lalo, alangli contractor. Contractor, contract pu alamthe lake let letin along pensi vanglo. Kopi pusi neli la thanamlo ma pulo tangte, contract pulo tangte lake hala work order longle aphrang pen kam chengbomlo pu aphan kalidet lake. Contract pulo tangte lake haladak non ahem abang Biswanath Chariali Boys Hostel along abangke G+2 pulo, ground floor dopo, angsong ingdeng hini dopo. Lasi halaso tangka lakh pharo isi ra phokep atangka pen dorima dordema contractor atum hala bidding hoche langthai pensi ahem kimpo, patang unji, patang un-e sitame halaso ateng pensi agreement sign po, ladesi kam kechengji. Aphrang ahut ningkan pharo krephli, 1400 aningkan along ke ilitum theklonglo, the Great Wall of China. Halahai ke lake contract kali, war prisoner, hala ron chedopo, ihin adet atum remdet te haladak slave pu do, halatum ansi pakimji. The Tower of London, hala sitame contract kali. Halason slave do, halatum ansi kepakim. Tangka ta avelo, thang ta avelo. Sitame non Biswanath Chariali along, Longkiri Terang akehai. Patumi theklonglo hala kedo live lapen chenglok, kaprek kaprek a-news a-channel along anta theklonglo, alangli ningjelo. Work order ta longle lang pensi hem kekim. Te Karbi Anglong ke Longkiri Terang aning hang aling tong sulipo ma. Te work order longle aphrang pen sitame nesi laso akam longvekpo pu alang chechini lorlo ma. Lasi angthek abang ke thetanlo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon, dak kejapon atum thedung akacherap do. Thedung akacherap do pu angthek abang ke mo pen alangli akehai sitame paklang pon-etlo, CEM Tuliram Ronghang sitame tang-etlo pu angthek pidetlo. Lasi non abang ke lam pang-epin pen alangli methang sitame FIR pilo, Rongphar asangho aphan alangli laso akam tangte pu kejongdun aphuthaksi FIR pisi ni 15 an jail hem kangsam pachethaplo, lapen amonit sitame bail abang longponloklo, kekoi chotlang. Guilty longlelang, accused pu kekoi pon chotlang. Je nephan nangkether nangkehapdun, lapu le he, tangka nangkehangdun pu. Sitame laso alam abang klardak kalilang, jok sitame judgment abang pi-un-elang. Athe lake kekoi chot alam lang mati di. Lasi mo judgment alongsi labang klangpo. Sitame laso along abang klangdaklo je ahem tangte pinlang, non ladak nanglitum channel a-through pen nanglitum news paklangpo, haladak along Biswanath kedo a-Karbi atum an sitame neli choningri ke lalo, nanglitum ke haladak kedo atum ke theklong prongpo. Nelitum ladak document dak Karbi Anglong along pini ladak Diphu Press Club along nelitum kaningje dak a-document kedo abang ke nanglitum Biswanath alongri along abang ke ahem tangthailo. G+2, ground floor ta tangthailo, lapen ingdeng hini athak sitame chebat thailo, tangthailo, lakh 150. Alakh loksi 150 atangka abang ke akehai Longkiri Terang contractor pu, ladak document ateng pen amonit amen pensi tangka abang ke en-etlo. Completion pilo, tangka en-etlo pu aphan. Lasi ahem abang ke non sitame amethang ta chipu pondaklo. Neli ahem abang ke patang ponpelang pusi chipulo. A-construction abang ke non ta klembomlang pu. Lasi lake kopi a-contract lo lake. Akejoi le alangphan ketoi kali. Sitame amethang kechokche chibikok, ahem kapatangte chibikoksi bang aphansi kachother kehap pu akoi kipi. Si chetherak thek nangpo, alang katherak amek dok pulo tangte. Bang aphan puji pute amethang kam choklim aphi, ahem tangthe ingjang hin. Laso aphisi pu nangpo. Lapen nelitum an sitame ready lo. Lason akam tangthe pen tangka kehang unthap pu tangte lake extortionist pu anchot kalisi pini terrorist pu anbak sitame lake chedon unpo. Sitame non abang ke alangli methang kacheklem nangji asai abang ke pudam-etlo pu tangte, pini 40% bak si akam keklem chotlo, atangka abang ente. Lasi lason abang ke chokche. Si non ilitum hala alangli methang sitame kaningje pon do CEM a-dream project pusi. Na project mate alangli aning kangsam pen hadak Biswanath along laso boys hostel kebi dam mesen aphansi bi pu. Dak non abang ke dart memelong ke. Kopi athema pulo tangte CEM a-dream project pusetsi hala CEM abang sitame a-dream project abang ke amethang si chepavedetlo. Kosonlo lake pulo tangte, hala a-dreams abang ke amethang si pa-fulfilling tungtedetlo. Hala patangtedetlo ke. Patangte ako pen CEM amat ta tanglo pu pudun thudetlo ke. Lake amethang a-dream si chepahaino daklo. Lasi alangli ahok ahak a-dream project vek pulo tangte papatangdet nangpo. Longkiri Terang akehai aphan sitame akam patangte tik ke bill nangpithekthe pusi pu nangpo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council adang thethe bibi along abang ke la Biswanath Chariali alam la-anchot kali. Kaprek kaprek sitame lason dopiklang. Akam tangte pen apoisa endet tangho, akam patangte lason dopiklang. Laso apotsi non 2024 11 December malom executive resolution pu council atum ke-en alo nelitum isi resolution pu isi theklong. Je RTI a-documents abang ke pipedet nangji pusi pu. Hala official kam a-duty atum aphan kapasiksak dunchot pusi haladak along ketok lasonsi theklong. Lasi a-department tin along sitame RTI cell ke dothailo apot lake CEM atum sitame lake chepachok thunei lake rectify nangpo je RTI a-cell kaprek do lapen hala kam acheklem office along sai kacheklem officer atum le lake cheklemvetpo lake. Hala RTI aphan det si asakuri kelong un ta dothukoklo. Ante halatum ke kopilo klempo ke ante. CEM atum abang labang ke klardaklo, la non ason keklem kle akam dopik, tangka endet titi. Lasi halason akam kachepabini aphansi, halaso isi resolution sitame kacheparai ponchot ma pusi, nelitum abang ke doubt detlo non abang ke. Angthek sitame klanghamlo mati. Lasi non prapjin pen nelitum kipuji, mate neli ahin pen kipuji abang ke, lake tangte akam pusitame non ephrang kevangji lake chokche-etlo, laso kechokche apot ke action abangke en serak nangpo, CM ta dream project vek pulo tangte. Action abang en nangpo, mo aphi anut kaprek klem ai hede aphan. Lasi neli lamthe abangke lapu-an si je ponchotpo. Tangka kehang dut lapen November chiklo angbong nangpipe pulote pini akengkam sa chijor nangkokpo pusi kether dunpo, laso alam ko-an ahoklo? Laso alam ke lakh 15, lakh 15 pusi. Lakh 5 kali, lakh 15. Yes, yes. Si, alangli ta puelo mo heta. Hala ke non ke tomon along kangjar alam lo mati. Si tomon along kangjar alam aphuthak ke non ke lake lam chipu chijong bare seta lake jujelo lake. Si tomon along kangjar alam aphuthak abangke nelitum ke ningje ingtungtelo, non ketheklor kopilo. Halaso aphuthak abangsi. Oh, hem tangtedet. Hem tangtedet lahelo. Oh, hala kehang kehang he, halaso alam ke lake mo aphi le chingki ta chingki melang, hala ke apor dolang. Hala ke lamthe he lake. Komane abi pudetlo, komane sungdetlo pu alam nangklang kelang. Ke non abangke ahem abang tangtedetlo. Ketangte dak lang hem aban alongsi pardon dunlok. Hala abang salam ithelo. Laso aphuthak si Karbi Anglong arat abang non jasemet abangke ingsai nangkok. Lahelo tum pen pui ke. Alangliphan hem kangsam pen thot aphi si labangso alam keklanglo. Alangliphan thapthe ko ke, kopi apot, Longlo, longlo, neli a-question longlo. Oh. Labangke ahokpet abangke a-question akenangsot kolo abang ma pu linlo pulo tangte lake, lahai ke lake aphi kacharju nang alamlo. Muhet neli pulo mati. Ahem tang ma tangte ma pu alam abang pi pulo matha paphrang pada ilitum. Dei, halaso alam abangsi matha paphrang nangji pulo seta non rat atum charjudet apot to neli thakpo. Laso aphuthak along ko-an ma complain kipi. Dak Government of Assam along angdeng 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 along Joint Secretary, Principal Secretary angdeng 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 along complain kipi. Lake non alam klangte aphrang pen. Complain, oh, pidet ta choklo. Pidet pon nelitum labangke. Oh, ya, complain kipitang halahai hui, lo, achet nelitum lake paklangdetpo. Komantu si pi ma ta paklangdetpo. Lake rat along paklang athek sose lo mati. Rat along paklanglo pulo tangte lake itum alam si chethan chodi. Seta non ke authority pulo tangte, oh, kangsaiji ajakong kedo atum alongsi alo pidamlo. Pi pulo saisidet ke. Lahelo. Sorkar atum, oh, ACT along pilo. Sorkar. August, oh. Paipai achiklo 21, suri ni 24 mata yo. 21st August, laso lahai hui alo ta chapter ni mo pidet pu labangke. Seta amut pi abangke chihek pen abang lahelo. Non laso alam keklangkle aphrang pen seta pi-etlo lake. Oh, non aphi si pi pu alam kali lake. Lasi laso aphuthak ke court along ta paklanglo. Lasi bail ta pi ta pidetlo. Court along paklanglo, laso aphuthak ke sorkar along ta angdeng angdeng along arpu anghoi ajakong kedo atum along ke complain pi-etlo abangke. Lasi to seta rat atum abang lahai hui alam abangke motuk non. Motuk non mo akul lapu-an akarduk along damthu nang. Seta kechengsi alam abang ahem tangtedet aphuthak itum pi pulo mathathedet ke. Komatlo kechokche kecheng ke? Council lo, CEM lo chokche ke. Ahem aban along pardon long aphuthak abang itum chethan paphrang si nang laso alam abang. La ko-an kechoklo la. Ma langphrong nang ma lason, lason le ta, lason ta pacheman nang ma. Hala abang si itum charju aphrang ning. Ason kaprek alam abang itum charju thu nang labang apor do-ik lake. Oh, lahelo. Akehai Dhoneswar Rongphar, nelitum APHLC songjapo. Alangli ke chepadukpiklo. Authority HAD along pen chenglok ladak council along setame alangli ke complain pipiklo. Hala action ke ani atum longlo. Hala itum rat chethan sai ke lake chethan chotji mati. Thangta klem un-e mati. Dhoneswar Rongphar akehai setame rat along si dolo. Lasi neli kipu pu abang hala chethan sai atum la chethan sai se chot pen hala RTI abang jok ta joklong mati. Nanglitum setame jokdet ra nepchek nangpo. Kevangji arni setame. Lapen Dhoneswar Rongphar akehai inutvet kachepaduk pen abang ke ingnang un-edetlo. Ba nep un-edetlo kanghu aphan. Lasi neli kipu pu abang anuttin setame ilitum a-tax kipi atangka. Ilitum bazar along, hithi along kachonam ahormu ason do-an along pen tax nangthan un thai si ilitum ahormu namlong-i mati. Halaso tax apot central atum, hadak central a-fund pu do, halaso central pen itum apharman nangkethakpi atangka lo lagi. Ilitum kipi a-tax ingti abor along setame, aduli ne ko-an ne ke nang-en-unlo a-tax abang ke. Lasi halaso atangka si ilitum aphan nangchipithulo, itum tax kepi saidelo, indirect tax abang ke. Lasi halaso tax atangka nangpi a-scheme abang itum dak klem pameme pulo tangte lake komatlo kelang-un lang ke. Lasi itum rat atum abang nangcherok-un-tok nangpo. Akehai Dhoneswar Rongphar abang ke chepadukpiklo, HAD along setame alangli complaint pilo, ladak pen chenglok, ladak council along setame complaint pi thailo. Setame action abang ke avedetlo. Ahokpet alam abang ke action ke ani atum amatsi, haladak CEM akehai setame completion pidetlo ke. Action abang ke enlo daklo. Lasi rat atum chethan pusitame, non abang ke ilitum kadokave setame, ilitum kipi a-tax pen itum aphan fund nangpi hala abang ke kachelangdun akenangsot lo lake anuttin setame arpu dolo. Completion kipi ke atangka draw ri thak ko aphan ma. Kalilo ke dei. Atangka draw denoi ko aphan lo. Atangka lo aphan lo mati. Lasi alam ke jukok lo. Lapen a-documents, a-completion certificate kipi hala ta update nangchetok ahe. Lasi itum ahin pen choningri abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council hala state government an kechijokdetpo. Te dak Karbi Anglong Autonomous Council along arpu kedo atum engineers atum non pinanta. Alanglitum completion kipi ke update chetok hai ning. Komantu arni lo kipi ke. Update ta avelo, thang ta avelo lapu toklo. Lake kai tang-etlo aphan lo lake. Hakim ke aphrang ta tang-etlo aphan lo ma lake ho. Update ketok nangji mati. Ta la ta update nangtok hai det. Seta laso alo kelong ke lake, netum kelong ateng pulo tangte lake 9th August 2024. 9th August 2024 arni si a-document si kelonglo apot, a-completion kipi abang laso aphrang lo lake. Labang klardak lo. Tame update abang chetok hai det lo. Ketok hai ke lake kanghu atum lo he. Labang klardak lo. Council pen lo, dak ke lake engineers atum dolo. Engineers dak dolo. Amen abang ke kosonson amen chinine dolo. Ta dolo dak engineers atum dolo. Ta lahai abang ke lake kechokche abang ke lake hathak pen lo. CEM pen nangchokchelo, CEM pensi jongpo, pinoi pulo tangte dak abang pidetpo. Si mamatong dak amen ke dei yo. Ante engineers atum dak dolo amen mo lake. Signature shot. Chinipo lake. Oh. Mo lang de chinipo. Seta lahelo. Kechokche abang ke lake athak pen lo. Arong le thordak ta the thordak ko lake klardak alam lo mati.